Үөһэ Бүлүү улууһун Нам агро хайысхалаах оскуолатыгар сайыҥҥы түбүктээх үлэ түмүктэрин хомуйар кэм кэллэ. Ол курдук үөрэнээччилэр сиэрпэ тутуурдаах бурдук быһыытыгар таҕыстылар. Бурдук тоҕо үүнэрий, килиэп булка буоллун диэн девиһи тутуһан, Үөһээ Бүлүү улууһун Нам агрохайысхалаах оскуолатын үөрэнээччилэрэ өбүгэлэрбит үгэһин тутуһан, сиэрпэннэн сэлиэһинэй бурдугу быһа таҕыстылар. Бу күн тустаах үлэһиттэр уонна үрдүкү кылаас үөрэнээччилэрэ бары сиэри-туому тутуһан, айылҕа иччитэ Аан Алахчын барахсаҥҥа өлгөм үүннү махтанан, алаадьынан күндүлээн алгыс тылын эттилэр. Нам оскуолата сэлиэһинэй бурдугу үүннэриинэн ааспыт сылтан дьарыктаммыта. Кинилэр былырыын уон сотой сиргэ бурдук ыспыттара үчүгэй үүнүүнү биэрэн, быйыл сирдэрин үс төгүл улаатыннардылар. Бу сорпут Приленская 19 диэн пшеница. Бу биһиги условиябытыгар үүнэргэ наһаа сөптөөх сиэмэбит дии санаатыбыт. Тахха иһин сөпкө хитэр бириэмэтигэр. Барыта үксэ илии үлэтинэн барар. Ол курдук ыһыыбыт иин барыта илиинэн барбыта. Хэппэннэр быһар ордук эбит. Үчүгэй уһун гына туох төрдүттэн баайарга үчүгэй буолар. Сэлиэһинэй бурдугу быһыы кэнниттэн аны туораахтары хатаран, биир-биир умнаһыттан арааран, сыыһын буорун тыалга көтүтэн, миэлиҥсэнэн ньыһыйан бурдук оҥорон таһаарыахтара. Маны тэҥэ Нам оскуолата быйыл үөрэх кыһатын иһинэн дьоҕус пекарня үлэлэтэр санаалаах. Манна оҕолор килиэп булка астыырга үөрэнэн, бэйэлэрэ буһарбыт минньигэс килиэптэрин амсайыахтара. Бурдук олох тыына! Василена Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.